Биирдэ арыгы истэхпинэ туох буолуой? Саха сиригэр статистика көрдөрөрүнэн 5% буруйу оҥоруу арыгы испит дьон оҥороллор. Күүскэ эчэтии 70 бырыһыана, онтон өлөрсүү уопсай ахсааныттан 90 бырыһыана итирик дьонтон тахсар. Ити ахсааҥҥа киирбит дьон бары бандьыыт дуу, бэрээдэгэ суох дуу буолбатахтар. Үксэ дьиэлээх, уоттаах, ыаллаах, оҕолоох дьон. Төһөлөөх элбэх ыччат ити аһылыгы бырааһынньыкка амсайабын дии сылдьан итинник быһыыга-майгыга түбэһэн биирдэ бэриллэр олохтору быстахха былдьаппыттара буолуой? Арыгы дьаат, ону таһынан арыгыны истаатын кытары куткар абааһы ылынарын бары бэккэ билэбит. Ол эрэн хомойуох иһин тиһэҕэр дылы өйдөөбөппүт. Өйдөөх сылдьан күүс, уох, өй, төй киһи астына үөрэ көрөр киһилэрэ киэһэ аһыы утах кэнниттэн чалбаҕа бадарааны сирэйинэн ааҕа сылдьар буоллара оччотоһуох хартыына булааччы. Арыгыны ханнык да кумааҕыга суруллар сокуонунан кыайбаккын, ити киирсиигэ туораттан көмө туһата суох. Итини кытта киирсэр собус соҕотоҕун эн бэйэн эрэ бааргын. Киһи иһигэр бэйэтэ ылыннаҕына тутатына амсайбат буолар эбит. Итини кыайыахха сөп. Мин бүтэһик сылларга арыгы испэт дьон элбээн иһэрин көрөн астынабын. Бэйэм да олортон холобур ыламмын ити дьылыны хаалларбытым ыраатта. Киһи арыгы испэккэ эрэ кыайан сынньанар дуоһуйар эбит. Арыгыны иһэн сынньанабын дии саныыр буоллаххына ити төбөн иһигэр толкуйун эрэ. Онтон дьиҥнээх дьайыыта олох атын. Киһи этэ-сиинэ төттөрү элэйэр, сылайар, кэбириир, кырдьар, өлөр. Арыгы биһиги аһылыкпыт буолбатах, арыгы аһылык да буолбатах. Бэйэбит оҕолорбутугар тыыннаах холобур буолан чөл дьону иитэн таһаарыаххайын. Бэйэбит чөл чиҥ буолуоххайын. Ити арыгыны иһэн баран онно-манна түбэспит ыччаттар ону эрэ кэтэспэххэ, эмиэ үчүгэй баайытык бэйэм дьоммун кытары олоруом, үөрүөм-көтүөм диэн санаалаах остуолларын саҕалаабыт буолуохтаахтар. Ким даҕаны куһаҕаны, буруй оҥорууну, өлөрсүүнү кэтэспэт. Ол эрэн туох барыта быыкаайыктан саҕаланыан сөп. Холобур маннык санааттан.